Option A, phesit, option B, phechet, lapen option C, phepuk, lapen option D, kephe ma kephe aling. Jang aphi ke kadun nangne, sarpimar aphi le kadunnon pu. Sedan. Hey, yahoo! Kardom don mari atum, pini ka-game kapachuponji lake komantusi sarpimar kelong koma. Tangte pini a-game along kapachuponji alanglitum banghini lo, achehara lang ra pangthek-o. Pini a-game kapachuponji lake komantusi sarpimar kelong koma. Lasi nanglitum banghini labangso a-game a-rule abang chini rinti lo ma? Jongsi chinine lang pute thura dam-o, chinilo pute pachun-o. Chinilo, nelitum chini-iklo. Chinilo pulo tangte pangcheng ponnonang. Komantusi sarpimar kelong koma. Tangte labangso question nangkarjulong nanglitum banghini nangthakdun-ik lake optional nangpiponpo. Lasi non abangke pangcheng ponnonang. Kechengsi a-question. Eko mita question pu kali dikho karju pu abang ning. Nang le kethek mena kote dak nidi nai nino ne nangdi mini pu. Hey, nangchudidi ne pon. Sorry lo ko ante. Tangte nanglitum banghini aphan kechengsi a-question abang nangarjuponpo. Bang bang kipu kephe penta e-ok epran me-i pusi kipu rinti. Lasi kolaso kephe pensi e-ok epran keme-i ma nanglitum aphan option nangpiponpo. Option A, phesit, option B, phechet, lapen option C, phepuk, lapen option D, kephe ma kephe aling ke-ong nota. Lasi kechengsi a-question abangke lahelo. Tangte kolaso kephe abangsi e-ok epran keme-i lo, nanglitum banghini ingvai tha ta. Labangke kolo abang le kolo ho putha to nangchini ma? Chinine le kane ta he. Phechet puta ne chihaki. Phepukpuk ko ban kolo ho bang atum kipu ke phepukpuk nem chuche pu helo. Phepukpuk abang pu. Ahok lo nangli labangso alam nangkethakdun ta. Lasi alangliphan kadokave ta ri pak chadep sinang, alangliphan prize pidunpo lake mula pengni. Thut sala. Alanglitum banghini aphan non puthot question abang arjupon chupo, a-question abangke lapu helo. Non hura sarpimar atum kopi pusi ingbo un-et kadun un-arelo. Option A, asupo arai chelangno dak apot. Option B, penan dodet aphisi apenan aphan ingchidokdedet. Lapen option C, apenan selet ongchot. Lapen option D, penan dodet aphisi risomar kimi ketheklong. Koloso option mo nanglitum choose tha ta. Labangke option D, penan dodet aphisi risomar akimi ketheklong. Laso apot option D. Ahok lo labangke option D lo, bang sar sar palam theta lake. Penan dodet aphisi risomar akimi ketheklongji puke alam ke ahok lo. Labangke so alo det ta kalilo, lake sopinso atum ta lo, lasi labangso apor ahut kacheridun nangji abangke kenangsot. Lasi alangliphan mula pengthom prize piponnon. Ya. Ne kachinghon-ai Karbi Anglong arisomar atum. Nangtumphan ne abatai batai lo nangkethan. Korjang aphi ke kadun nangne. Sarpimar aphi le kadunnon pu. Seta nangtum arju vangve. Athema non hura korjang atum ke kelang ason dopik lapen kapangthek ason dopik lapen risak jakjuk saide. Lasi risomar atum chere rintinon, pini nangthan tekangpo pini a-meeting along. Lasi non hura korjang atum aphan ke kacheridun nangji ta kenangsot risomar atum abang. Athema non hura korjang atum ke kapangthek kechengji latum ke laso arisomar amilum abang ko thek ma kethe puta latum nangpangthekdet. Lapen det latum nangpangthek chupo, laso arisomar araji langme ma langno ma puta latum ke nangpangthek lang. La anchot ta kalilang don mali atum aro do chulang. Athema non hura korjang atum ke aning angthin ta mesen nangji puta langdet. La aning angthin mesen nangji pu akorjang atum helo number one ke a-boyfriend kongnai. Athema latum ke a-boyfriend ta durjon saidelo. Aning angthin mesen nangji pu kelang anpo latum ke a-boyfriend ta dopiklo. Lasi don mali atum nangtum chere dun rintinon. Lasi ne nangtumphan nangthanbomlo, korjang aphi ke kadunre, sarpimar aphi le kadunnon pu ladak lo.